Аан дойдуга бэс мас 400 көрүҥэ баар буоллаҕына, биһиги дойдубутугар тоҕуһуонча араас көрүҥэ баар. Бу мас ортотунан 200-400 сыл үүнэр уонна сайдар силигилиир кыахтаах. Бүгүн биһиги бэс мас туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэ биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги биэриибитигэр айылҕабытыгар үүнэр от-мас, эмтээх үүнээлэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар биһиги биэриибит эксперэ, биолог, учуутал идэлээх, убастыыр киһибит Елизавета Николаевна Кириллина. Елизавета Николаевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Елизавета Николаевна, дьэ, Саха сирэ эмтээх үүнээйилэринэн, туһалаах үүнээйилэринэн баай дойду дии. Биһи буоллаҕына бүгүн бу биэриини устаарыбыт биһиги айылҕаҕа кэлэн турабыт. Онно дьэ айылҕа биһиэхэ араас сибэккилэри, үүнээйилэри көрдөрдө уонна бу баараҕай интэриэһинэй көстүүлээх бэс мас аттыгар кэлэн турабыт. Биһи бэс маһы өссө дириҥэттэн көстө иликпит. Дьэ бүгүн көрөөччүлэрбитигэр анаан бу маһы сырдатыахха эрэ. Үтүө күнүнэн. Биһи буолла билигин бу туох диэххэ наһаа үчүгэй айылҕа бэлэҕэр кэлэн турабыт. Бэйэбит сөҕөн, махтайан бараммыт дьэ кини туһатын туһунан кэпсииргэ сөбүлэстибит. Ааһа барбат буоллахпыт дии. Ааһа барбаппыт. Олус интириэһинэй бэс үүнэн турар. Баараҕай баҕайы көстүүтэ үчүгэйэ. Да, оттон бэс эмтээҕин эһиги бары билэҕит. Ол курдук кини холобур дэлэччи, холоччу барытын ыһан, маннык биһиэхэ уунан турар. Ити баһаалыста күнү хас эрэ сыллаах шишкалара сыталлар, эриэхэлэрэ. Ити эриэхэлэр буоллаҕына хас баҕара сыллааҕа кинини олус эмтээхтэр иһин биир. Ону эргэ эҥин диэн биһи араарбакка, сэрбэт сэрэнэн аргуй аҕайдык аҕыйах устуканы хомуйан биһи эмп оҥоруохпутун сөп. Уонна интэриэһинэй буоллаҕына киниэхэ эмиэ билигин бу наһаа элбэх эдэр эриэхэлэр үүммүттэр эбит. Даас аллараа бу лабаатыттан тиийэ да бэт дьиктитик наһаа сөҕөн-махтайан турабын эһэ маны бу маны урук хин манна кэлэр барар этим да тоҕо өйдөөн көрбөт этим. Кини иннэлээх мастарга киирсэр мас дии. Аха уонна биһиэхэ бу харыйа мастар бэйэлэрин састааптарынан, свойстволарынан салгыны ыраастыыр күүстээхтэр дии. Холобура, хебилигин манна тураммыт биһиги бэс сытын ыла турабыт дии. Эмтэнэ турабыт. Аха. Холобура, эмтэнэр сирдэргэ, санаторийдарга эгин хайаан да маннык мастаах сиргэ да, да. Аха. Усенче бэс бэс биһи туох барыырыттан барытын эмтиэн сөп. Улаханыттан саҕалаан кыратыгар тиийэ. Ол курдук холобура биһи бу күһүн бу билигин дьэ тымныйыы бөҕө буолла ОРВИ, РЗ да тымныйыылар дьол сөтө онно поликлиника да хапкардырга сөтөллөр. Бу эмтиир туохпут аптекабыт биһиэнэ бу турар. Айылҕабытыгар. Оны кини буоллаана наһаа үчүгэйдик бэйэтэ уустуга суох эми оҥоһуллар. Ол курдук холобура биһи кинини кини инньэтин аҕыйах устуканы хомуйан биир стакан ууга кипятокка быраҕабыт уонна кыра оҕустук уон сүүрбэччэ мүнүүтэ туруоран бараммыт иһиэхпитин сөп. Аха, даже холобура аҥарын да иһиэххин сөп, сэрэнэн бастаан үс гыммыттан биирин иһиэххин сөп, баҕар эн аллергичный буолуон. Аһаа, ону сэрэнэбит, сэрэнэбит. Кини дьайыыта олох наһаа күүстээх. Ол иһин биһи кыра дозатыттан үс гыммыттан биирин иһиэхпит, онтон дьарыйда да улаатыннарын иһиэхпитин сөп. Тымныйа сылдьар кэмҥэ кини просто күүстээхтик биһиэхэ көмөлөһөөччү буолар, бэрт түргэнник, бэрт түргэнник. Уонна буоллаҕына кини бу эриэхэлэринэн эмиэ эмтэнэбит. Эмиэ тымныйыыбытын эмтэниэхпитин сөп, бу туохпутун сосудтарбытын, тымырдарбытын ыраастыахпытын сөп. Биһи тымырбыт иһинэн наһаа элбэх литрэ туоннаны хаан барар, дэлби киттийэр, хайыыр, халыҥырыыр да араас куһаҕан бартан мустар, ол ону бартын ыраастааччы бу кини буолар. Тромба иҥин үөскээбэт кэнэ кини үчүгэй байтык сөптөөхтүк бырааскын төсүбэлэһэн эмтэндэххинэ эн просто сосудтарын сүүрбэ саастаах оҕо гэнин кырдык буолуохтарын сөп кырдьаҕаста киһи гиэнэ. Олох улахан байтык ыалдьан баран даже турбут дьоннор бааллар кин аҥардас бу бэс уутун иһэннэр эриэхэтинэн барыанньа оҥостон уутун иһэн уута особенно үчүгэй аһа убаҕас игин буолан булу бэт түргэнник тиийимтиэ бүөргэ быарга эмиэ барытыгар туһалаах дьиҥинэн ол эрээри наһаа өрүспэппит. Аһаа, кини наһаа өрүстэххэ маннык накопитель сымала иҥин баар дии сыламалаах. Ол сымалата буоллаҕына туоха бүөргүтүгэр олорон хаалыан сөп. Ол иһин буола сөп курдук холобура 10 күн истин, 10 күн сынньанаҕын. Оннук тохтуу-тохтуу эн өр баҕайы иһиэххин сөп. Холобура, киһи организма 4 ый иһигэр уларыйар. Ол онно расчеттааҥҥын эн хас хасты иһиэххин сөбүй? Уоннуу хонугунан ааҕан таһараҕын, 10 күн сынньанаҕын, 10 күн иһэҕин. Аһа, 4 ый устата оччо хастаҕаны буолар биһиэхэҕэ туох 8 ыйын буолара буолла курс. Елизавета Николаевна, оннуттан хайаан да иһэн эрэ буолбакка, бу курдук кэлэн айылҕаҕа киһи кэлэн сынньанан, Ой, оннук тыынан бөҕө баран буолла. сөп дии. Аха. Кини просто энергията киһини ыраастыыр. Аха. Кини биополета, энергията, баттынааҕы туохтарын барытын ыраастыы, тэҥнии турар. Биһи холобура манна дэлби сылайан, бу ми холобура сылайан иин кэлбит буоллахпына, аҥардас кини аттыгар тураммын мин үчүгэй баайытык бэйэбин маннык көстүбэт эйгэбин ыраастанан, туох дии энергиябын барытын бэрээдэхтээн ыытыан сөп кини. Уоскутан, Уоскутан, аһа. холкутутан дии. Аһа. Уонна буоллаҕына кини үгүс ыарыыга туһалаах улаҥардас сосудтар эрэ буолбатах. Сүһүөххэ иҥҥэ барытыгар туһалаах. Аһа. Оны бээтин көстүүтүнэн хадаара кини киһини даҕаны Да. уоскутар курдук дии. Да. Кинини хадма бэс ойуурга киирдэхэ холобура наһаа үчүгэй буолар дии. Просто. Боскуйан хаалаҕын, Оннук кинилэр арааһына дьүһүннэрин, өҥнөрүн, сыттарын ылаҥҥын олох үчүгэй баайы буолааччы, чэпчээн хаалааччы. Онтон Саха сирин бэһэ туспа уратылаах дии. Хоҕуру дойду холобура бэһэ эми атыннаах буолуо дии биһигиттэн. Атыннаах осынан үүнээйи хайа сиргэ үүнэр да онтук уратылаах. Айылҕатыттан. Айылҕатыттан кини Сириттэн. хайа почва үүнэрий, хайа уоттыар турарый, оннук барыта уратылаах буолар киниэнэ. Кини буоллаҕына даже кыһын кытта эмтиир, киниттэн киһи кыһын кытта көмө көрдүүр, эриэхэтин ылыаххын син, лабаатын хаһан баҕарар ылыахха сөп да, но только биир мастан элбэҕи ылбаппыт. Олох аҕыйах устукана кыра, бэт кыраны. Уонна буоллаҕына кини кыһын үчүгэйдик мына хаама сылдьан бэс ойуурга хаама сылдьан көрдөххүнэ этэтиит ойуур буоллун маннык хатырыгар ниччэҕэй маннык сымала саккыраан түһэр түһэр турар буолар. Ниччэҕэй жидкэй баҕайы убаҕас. Ол буолла эмиэ просто туһалаах. Аны бааска да туттаҕын, сүһүөххэр да туттаҕын, итини баҕас дьэ булчуттар олох үчүгэйдик билэллэр. Оннук булатын. Оннук буллахтарына кинилэр кыракый флакоҥҥа уган баран да эмтэнэллэр. Идьээч. Онтон былыр өбүгэлэрбит буолаатын ас оҥостон олорбут мастара буолла дии, бэс сутукатын эмиэ. Сут кэмиэр сахалары быһаабыт, маһынан даҕанааҕаллар сорох иргэ. Бэһи. Бэс сутуката кверцетин, дикверцетин, изокверцетин итинник туһалаах энте билин де ол бар туора мода курдук этэбит. Аны буоллаҕына оказывается урукку дьоннор билэллэр эбит. Маска кверцетин, дикверцетин баарын, но аатынан буолбакка просто оннук бар киһи онон эмтэнэн сөп диэн билэллэр эбит. Холобура була мин кыраһартахпына оскуола бара иликпин. Дэлби дьон быһылаах, аҕам буоллаҕына туохтуур этэ. Мырааҥҥа дьэ барар, бултуур сиригэр муну быһыттаах. Куобахха хара уларга быһыт иитэр этэ. Ону көрө барабыт. Төһө көмөлөһөрүм буоллар, аны көрө барабыт, онтон буоллаан арай усу от туох сир дойду күөх этэ. Оннук өйдүүбүн. Уонна буолла аҕам буолла тоҕо эрэ тимир чаанньык сылырчаҕын ылбыта. Онтон буоллаана биир тиит аннын маннык хаста, сахтын быһаҕынан кыратык хаста, онтон хаспытыгар буоллаана маннык көмүрүө хаар сытар. Арай сап-саха кирдээх көрдөхпүнэ. Арай ону дьыр хастаата ханаһа брустарга дьыгла маны тойон туоха туоха чаанньыгар укта. Уонна ону кулуһун оттон онно оргутта. Онон миэхэ иһэтте. Иһитэ буоллаҕына то сразу хатыҥтан манна туос ылан, аны иһит оҥорон, онно истибит. Барда эмтээх. Кини буоллаҕына ол онно кверцетин диэни билбэт буолла. Онно саамай иҥэмтэлээх, эмтиир дьоҕурдаах эттик баарын билэр эбит, билэллэр эбит кинилэр. Ону кини хаһаннан да кэпсээбэт этэ. Онно эмтиибин иҥин диэн хаһанна диэн эппэт этэ. Ону билигин бу кырдьан бараммын, ону өйдүүбүн. Муударай да дьоннор эбиттэр, урукку биһи дьоннорбут. Оннук. Даже бу мин аҕам бэтэрээҥҥэ оһоҕос киһи буоллаа дии. Ол иннинэ дьоннор билэллэрэ, кини ону дьиһэдьэр буоллаа. Остон оска баран иһэр буоллаа дии. Ол иһин биһи билин эмиэ бэйэбит хас биирдии саха киһитэ да бэйэтин айылҕатыгар үүнэр үүнээйини, оту-маһы эмиэ билэ сатыахтаах буоллаа дии. Эбээт. Биһи биэриибитигэр ол иһин онно анаан үлэлиибит. Уонна дьэ Елизавета Николаевна бу бэс интэриэһинэйдик үүммүтэбитчи киирэн көрүөххэ. Тэрэ, наһан тириэнэйди. Даже икки мас сыстыбыт курдук. Эдэр бастар, эдэр эрдэхтэрин сыстыбыт курдуктар аха. Холбоспуттар. Аха, холбоспуттар. Онон була бу сымала түспүт, о, хара харааран. Ол сымалатын сиэрэ диэн ааттыбытчы билин хаппытын. Ону хомуйаммыт биһи эмиэ эмтэниэхпитин сөп. Кыһыны быһа илдьэ сылдьаммыт. Кыратык чайга даҕаны уган баран, суруйан баран истэххэ просто көмөлөөх буолаллар. Бу дьиктитин айылҕа гиэнэ дии. Дьэ. Уонна буоллаҕына кини холобура сутукатынан былыр отон биһи дьоннорбут онон астанан олордохторо диэбит эмиин оҥостон дии. Оччолорго кинилэр дьикибирситин кибирситин диэни билбэттэр гынан баран кини туһалааҕын уже өбүгэлэртэн билэллэр эбит. Ситинник холобура норуот муудараһа көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэн, мунньуллан иһэр. Ону холобура туохха тиһэн иһэллэр билиҥҥи кэмҥэ уже науканнан через бартын туохтаан иһиэххэ наада, тиһэн иһиэххэ наада. Бэт кыра туох да сүбэ, сүбэни даҕаны. Ото киһи наһаа маннык ол кини элбэҕи хомуйбакка ин аттыгар да кэлэн турдаха киһи хайдах эрэ чэпчиир, ырааһырар, чэбдигирэр курдук дии. Төһө кыалларынан маннык сайын кэмҥэ айылҕа дьыхханаада бүттэн санаа кэлэр. Эбээт. Айылҕа туоммастар энергиялара арааһынай. Парыйда нейтральный гынамыр күүстээх улахан хаастаах доруобай мас. Онон кини дьайыыта эмиэ олох үчүгэй. Онтон ийэн энергиянан күүс ылыахын баҕарар булахынан доруобай, алдьамматах, ыарыыта суох үүнээйилэри булаҥҥынан олоруохтааххын, аттыгар туруохтааххын. Осенан ити энергия хачайдыыры тэтиҥэ этэллэр обычно. Тэтиҥҥэ сылдьан, тэтиҥ ойуурга сылдьан бараҥҥынан ыраастанаҕын. Кини отрицательный энергияны просто оборор. Сылдьан бараҥҥын буоллаҕына хатыҥ ойуурга налыччы хаамаҕын, бэс ойуурга үчүгэйбэтин налыччы хааман уса барыта тэҥнэһэн, бэйэҥ чөлгөр түһэҥҥин, сыалай булаҥҥын уже саҥа киһи курдук сананаҥҥын кэлиэххин сөп тыаттан. Оннук Били тыаҕа баран баран үөрэн көтөн ахан кэлиэх саас. Саас даҕаны, сайын даҕаны сир астаан бараҥҥын Да, да. Ону биһи холобура бэйэбит да билбэккэ олох үөрэн көтөн организмытыгар хайдахтаах курдук туһалааҕа буолуой биһи да билбэт буолуохпут. Оһуобай буоллаа дии. Ону төһөлөөх энергия уларыйара, кэлэрэ барара электроннар, ионы, катионы барды. Гормоннарын кытта. Сөп, Елизавета Николаевна, онтон дьиэ таһыгар оттон түннүгү манныгар маны үүннэрдэххэ наһаа үчүгэй эмиэ халгынынан кини маннык хайа биэрэ турар дии холобура олордор киһи тугу билиэхтээҕэ дьиэтин таһыгар олордор киһини киһи Отон маһын хайаан да билиэхтээх дьиэттэн хас метр расстояниелаах буоларын тэйиччитин диэ олбуортан хас метр расстояниелаах буоларын аха уулуссаттан игинчи сини барытын да расчеттугун будущем холобура Ол ону бартын билэн, төһө улаатыан сөбүн, ол ону игин бартын толкуйдугун, ол кэннэ биирдэ олордоҕун. Осенен отонноох да мас буоллун, улахан мас да буоллун. Оттору даҕаны эмиэ оннук гыныахха сөп. Оттор холобура атын атын участоктарга туохтаан почватын олох уларытан, участок участок почватын уларытан олордуохха сөп. Бэс-бэс бэйэтин көстүүтүнэн наһаа үчүгэй олох. Хайдах эрэ мин харыйатааҕар биир бэйэм ордоробун. Били кини сырдык дьүһүннээх уонна бу маннык Кини сырдык, сылаас, кини сириэ барыта ыраас, да тыата ойуура, сып-сырдык. Ханан да кир-хах суох курдук ди буолааччы. Бэс ойуурга киирдэххэ. Оннука. Бу мас хас сыл турбут буолуон сөбүй эн ханаҕар? Бу мас оттон мөккүрдээх дии саныыбын мин. Тоҕо диэтэргин икки мас аллараа өттүттэн манна холбоспута хайдары көстөр. Саастара атыннык көрдөрүөн сөп. Сылдааҕа туохтара эргирдэрэ онтон ол үөһэ тахсан холбоһон хаалбыттар. Айылҕа эбээтэ маннык диэн кэрэ бэлэх оҥорбут биһиэхэ. Онтон дьол таптал бээҕэр тардыаххын баарар буоллаххына инник икки мас үүммүтүгэр билдьиэхтааххын иин диэн эмиэ уос номоҕо баар дии. Тэ эдэр дьон эдэр сылдьан эһэ киһи ону маны бартын туохтуур Итэҕэйэр дии. Кини силиһэ быһытар дии. Бу наһаа бу көрүү супсуон дии. Супсуон. Ол диэки бара турар. Ол барда. Аннынан аха туох бэс силиһэ обычно үрдүнэн сылдьар бол. Ол сылдьар дуу холобура. Аха. Уонна кини бэйэтин оҕолорун эмиэ маннык аҕала турар буолаа дии бу холобура аттыгар эмиэ кырачаан Бу үүнэн тураллар дьиба. Бэстэр тураллар. Аха, бу төһөлө элбэх сиэмэ сытара буолуой бу. Бу урукку да эриэхэ буоллун, быйылгы да эриэхэ буоллун, ону кини эмин сүтэрбэт. Кинини маннык туохтаан уура сылдьан иһэ сылдьыахха сөп, тымырдаргын ыраастаан. Особенно саастаах дьоннорго эбиһээт наада. Бу тураллар оҕолорун көрөр элбэх. Элбэхтиир аһа. Бэйэтэ сөбүлүүр кумахтаах игин сиргэ үүнэр. Оннук бэйэн эмиэ туспа аһа. Уонна буоллаҕына кини бэйэтэ сөп түбэһэр үүнээйилэри эрэ туох илдьэ сылдьар. Уоннааҕылар кини фитонцидыттан тугуттан дьайыытыттан өлөн барыахтарын сөп. Күстээх буолар. Торге манна кини аһаҕас соҕус сиргэ үүнүөхтээх кини. Оччооннор кини үчүгэйдик үүнэр. Оттон аттыгар маннык от, үрдүк от игин баар буолла уза силиһэ сиигирэн, сытыйан барар. Ол бу киэҥ сиргэ турар дигини. Ол эми туоха айылҕаҕа бэйэ-бэйэлэрин кытта кирсиһэлэрэ буоллааччы. Бэйэтигэр условия тэринэр хайаан даҕаны. Айылҕаҕа биэрии уста кэлэр буоллахха дьиктитэ диэн баар. Айылҕа бэйэтин кэрэтин бэйэтэ билэринэн араастык көрдөрөр дии. Бэйэтэ туохтур дии. Интэриэһинэй баатык. Олартан биһэт темаҕын олох. Биһи бэлэмнэн кэлэбит. Только ол атын теманы арыйан кэлэн хаста да оннук буолла дии. Аха, ону буоллаҕына ити бэс мас Россияҕа 90 көрүҥэ үүнэр эбит дии. Элбэх баҕайы дии. Саха сиригэр эмиэ араастаах буолла дии да. Оройуттан көрөн. Аны туран кини бэйэтин аттыгар 5 километртэн тэйиччи сиртэн киниэхэ алгын ырааһыран киирэн барар. Фитонцида онуоха дылы аттынааҕы тугун барытын ыраастыыр. Оҕото биһи билигин олох Биһи кини ыраас сиригэр салгыныгана тыына турабыт холобура. Просто ол иһин үөн күйү дуһу курдук диэххэ. Мин айылҕа сылдьан үлэлиирбин наһаа үлүбүнэ ки үлэ курдук анама бана хадара хынньанан бараҕын дии. Ээ дьи мин эмиэ үөрүүнэн кэлэбин. Кэнники бириэмэҕэ киһи хайдаҕара билэр курдук айылҕа аһарыттан даҕаны хайдара сылаан төттөрүтүн барыта тахсан киһи киэһэ үчүгдүк утуйар, сынньанар, налыйар курдук дии. Аны биһиги бу хонууларбытыгар көрүү току-току ньээм-ньээм үүнэн турар дьэ бу току-току ньээм-ньээм Саха сирин женьшеня диэн биллэр эмиэ туспа туһалаах биһи биэриибит. Оһуобай үчүгэй. Анаан биир улахан тиэмэ оҥоруохха улахан проект оҥоруохха киниэхэ. Аха сөп. Уонна оттон хас биирдии оппут биһиэнэ эмиэ туһалаах. Аха, бэйэтэ Бу тутан турабын дии. Сырдатыахха ити. Бу холобура бу сытыган эрбэһин. Наар көрөбүт. Сыта хамара куһаҕан баҕайы илиигинэн тутан баран пахай да пахай диигин. Аһыытта. Аха, дьиҥинэн буолла мантыйбыт буола олус улахан эмтээх. Антибиотик, лимицитин, аха, даже бу хааннаах тугу сыптарыҥы дизентерияны эмтиир. Киһиэхэ даҕаны уонна туохха-туохха ньирэйдэр истэригэр игин олус үчүгэйдик Дьиэ дьайар. таһыгар үүнэр буолааччы Аха, дии. дьиэ таһыгар буолнай буолааччы дии. Өссө буоллаҕына бу тонизирующай. Уонна аппетиккин возбуждает. Уонна хайдар сэнньэлэнэн хаалабыт дииллэр дьоннор маны истэхтэринэ. Амтаныгар кини хайдаҕый? Хабархай баҕайы. Хабархай буолар. Киһи мэнээх киһи испэт. Улаханнык кыһаллыбыт киһи, это, конечно, эмтэнэр, эмтэниэхин баҕарар буоллаҕына киһи ханнык баҕарар амтаны тулуйар буоллаҕа. Сытам олох маныха диэри Да, дыргыйар дии. бу барыта эмиэ финансыыта. Кини просто эмтээх. Кини сүһтэри даҕаны үөрэтиллэ илик дии саныыбын мин. Холобура, атын омуктар араас ыарыыга барыта турда онкология тиийэ. Биһи бұл ол искэнигэр игин туттабыт. Аха, уонна күүс биэрэр бу. Оһуобай күүһү биэрэр. Ону холобура бу сытыттан эрэ, сытын туохтаабакка эрэ, Ата уонна мин сирбэккэ эрэ. Эбээбинэн оҕо сылдьан хомуйар этибит антимоль диэн. Маннык таҥас быһыгар моль диэбэтин диэн Да, да. эмиэ туттар этибит. Уруккалаппыны иҥин барыта үүрэр бу маттыкайын. Уонна буолла саамай интириэһинэй диэн кини защита. Көмүскэл. Защиталыыр, көмүскэлиир, көмүскэр, көмүскүүр. Эн дьиэҕэр илэҥин маны үчүгэй батанньан биһэн аанын аттыгар кини эйиин көмүскүү, харыстыы турар. Уонна буоллаҕына туох диэн куһаҕан айдаан игин буоллаҕына оччотоһуох кэпсэтиигин таҕыстаҕына маны уматабыт, хатаран бараммыт оччоҕунан бичүө баайтык ыраастыыр. Бу просто улахан күүстээх көмүскэл. Онон бэйэтин сытынан кини вируһу, микробу даҕаны бэйэтиттэн тэйитэрэ буолуо дии. Чугаһаппат да көрдүк дии. Чугаһаппат да көрдүк. Аны биһи хас бы оппут иин барта биирдиилээн көрдөххө просто олус туһалаахтар, эмтээхтэр. Биһи ол үрдүттэн тэпсэ сылдьабыт. Ханна барабыт да холобура буолнайы наһаа ырыкта хомуйбакка эрэ сэрэнэн, бэйэҕэ эрэ наада буолары, дьоҥҥо наада буоларын эрэ сөбүнэн көрөн хомуйабыт. Уонна сылдьыбыт сирбит барыта биһи кэннибиттэн ыраас буолуохтаах. Оннук. Кыра пакетта сылдьан ону туора бөх сыыс баар буолан да хомуйуохха, айылҕа махтаныахха, көмөлөһүөххэ. Оннук гын хотя бы да. Уонна буоллаҕына холобура була медовай, яблоневый спас кэнниттэн үүнээйилэр уоскуйаллар, кыһыҥҥыга бэлэмнэнэллэр да. Уонна буолла сир энергията бу кэмҥэ эмиэ уларыйар. Олох иһийэр, чуумпурар, дьикти энергияны кини хомунар бээтигэр. Ол, ол, ол кэмҥэ буоллар биһиги хомуллубут оппутун олох барыта эмтээх уонна биири даҕаны мэнээх барыгыахтаахпыт. Барытын туһаныахтаахпыт. Бу кэмҥэ хомуллубута барытын. Ол иһин киһи холобур элбэҕи ылбат, холобура бэйэн наадыйаргын, сөп буоларгын эрэ хомуйуохха сөп бу кэмҥэ. Дьикти түгэҥҥэ биһи холобур бириэмэ турабыт билигин. Айылҕа иһийэр, кыһыҥҥыга бэлэмнэнэр, сир энергията эмиэ уларыйар кэмэ. Хэп уонна тыаҕа кэлэргэ киһи бу эн курдук маанытык, ыраастык, сырдык таҥаһыттан кэлиэхтээбиккин дии. Аннык эһэ. Эн туоха кэрэҕэ бараҕын. Өбүгэлэргин кытта көрсө почти барар булкурдах буоллаҕын айылҕаҕа сүгүрүйэ, айылҕаттан көмө көрдүү, күүс ылан. Мин холобура итиннэ тураммын эмиэ көрдөспүтүм да, миэхэ көмөлөһөрүн да көр. Тыын буола улахан баҕайы бэлэх оҥордо дьол. Кырыһыбай баҕайы. Суолбут артыгар кини баар буолан хаалар. Арыллан биэрдэ. Плааммыт барыта уларыйда гынан баран наһаа үчүгэйдик уларыйда. Оот биэс атын оту маһы эмиэ сырдата кэлиэхпит. Эбээт. Аха. Елизавета Николаевна уонна дьэ Саха сирин олохтоохторугар, биһи көрөөччүлэрбитигэр анаан бэйэн баҕа санааҕын тириэрдиэххин сөп. Саха сирин олохтоохторо бука барыгытыгар Мин этиэхпин баҕарабын, айылҕаҕытын харыстаан, дьиэҕит таһыттан, дьиэ иһинээҕи үүнээйиттэн, дьиэ таһыттан, тэлгэһэҕититтэн оҕолоргутун хас биирдии бэйэтигэр оннук үчүгэй баайдык көрдөрөн, наһаа кыратык аҕыйахтык саҥаран кэпсээн, оҕо барытын көрөн үөрэнэр үксүгэр. Оннук. Наһаа ону наһаа түргэнник ылынар. Айылҕаны оҕо саҕа чугас айылҕаҕа ким да суох. Роста. Онон буолла биһи ханна ырыттыбыт эрэ олох барытын айылҕабытыгар ыраастык, чэбдиктик, үчүгэйи баҕаран. Мин буола үлэбэр баран иһэммин наар атыы сылдьар кэммэр наар айылҕабар үчүгэй чөл чөлгөр түһэрин, алдьаммытын барыта уҕарыйдын, намыраатын, чөлгөр түстүн. Мин наар этэр этим, сатыы сылдьаммын. Эһи эмиэ оннук эмиэ этин, ол эмиэ син биир улахан күүс-көмө буолуоҕа. Айылҕа барытын билэр, истэр, көрөр. Оннук. Бары дьоллоох буолун. Ыарыыны, ис туругу Эминэн таблетканан эрэ буолбакка, бу курдук айылҕа кэлэн эмиэ Оннук. сылдьан, холкутуйан да, күннээҕи түбүктэн кыратык түһэн эмиэ күүс-сэниэ ылынар үчүгэй буолаа дии. Айылҕа айылҕалын алтыһар диэн бу дьол. Биһи курдук айылҕалаа дьоҥҥо өссө хас эмит төгүл үчүгэй. Елизавета Николаевна, дьэ бүгүн биһи биэриибитигэр кэлэн кыттыыны ылбыккар махтанабын. Биһи өссө да көрсүөхпүт. Көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, күн дэлэй биэриигэ тахсар эмтээх үүнээйилэр туһаларын туһунан биэриилэри көтүтүмэҥ. Биһини кытта чэгиэн, чэбдик, доруобай буолуҥ. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.